Edrych a beth sydd da fi fan hyn. O, dyn nhw ddim yn gweld hwn o blaen. BJ. Oh my god, mae'n edrych yn amazing, yw e? Carwyn! Beth o ti'n galw, Barry? Beth o ti'n galw fel wncl Barry? Beth o ti'n galw e? BJ. BJ? Ie. SQ, DQ, CQ, BJ. Simple, yw e? Rhan o gasgliad David Griffiths yn y Llyfrgell Genedlaethol. Wel, fi'n cofio Barry fel hwn. Achos dydw i ddim yn gweld e chwarae ar y ca. Ond, ie, uncle fi. A, ie, un o'r teulu. Beth oedd e fel dy? Fi'n gwybod bod e dal yn glo iawn ar ôl i chi fel teulu golli Barry. A rai bod e mor prowd o ti, Scott, a popeth o ti a'r bechgyn wedi cyflawni hefyd. Ie. Mae'n dweud, fi'n siarad, fi'n cofio pan o'n mi mas yn Australia gyda llawod. Fi'n cofio pan o'n mi yn Zeeland Newydd yn ennill y test lawn na. Oce, if ti'n moyn chwarae top trumps, ti'n ennill. Fi jyst moyn ti edrych ar hein hefyd. Gêm dathlu hanner canmlwyddiant yr urdd, felly 15 Carwyn yn erbyn 15 Barry, ie? Pwy sy'n Barry cael y tîm? JPR? Gareth Edwards? O, ca wedi, ti'n edrych ar ei Carwyn? Ddim rhi ffôl, chwaith o dda? Na. Ti'n edrych nôl, reit? Pam neu Carwyn ddim yn y ffordd o Gymru? Bonkers, ydw e? Bonkers. Edrych i'r llygaid. Passion, ydw e? Dyn special hefyd, ydw e? Mae un peth arall dy fi ddangos ti, reit? Mae hyn yn rhan o gasgliad Nora Isaac yn y Llyfrgell Genedlaethol. Nawr, oedd Nora Isaac yn gweithio gyda Carwyn yng Ngholeg y Drindod. A dyma lythyr o Carwyn i Nora wedi cael ei ddyddio o 71, reit? Mis Mehefin 71. Annwyl Nora. Diolch o galon i chi a'ch mam. Roedd y gêm yn un hynod gyffroes, yr All Blacks yn dda, ond ni'n taclo yn fendigedig, ac mae'r tîm yn barod i farw dros ei gilydd. Adrych ar y diwedd fan hyn, denfyn Barry ei gofion serchus. Achos wrth gwrs oedd Barry yng Ngholeg y Drindod hefyd, yn dod e. Pob bendith, Carwyn. Mae'r llun yna jyst yn adrodd cyfrolau, yn diwe. Ie, wel, dwi'n gweld e. Dwi'n meddwl mae dod i'r ystafell fi. Ie. BJ.